хьалха вайна хилла долчу гӀиллакхаш тӀера хорма хийца а елла ду. Хорма хийца а елла. Масала, ворданахь хьан вогӀуш хилла, лаьтташ таг хилча, таг тӀаьхьа а вой, воккха велахь, хьо мичахь воьду, трррр олий, саца а вой, говра ворда. ТӀаьхьа а вой, дӀавуьгу, хӀинца машенаш ю. Хийцаделла. Хьажал, амма и гӀиллакхаш хийцаделла гӀиллакхаш ца леладо вай. Хийцаделла, и гӀиллакх основа этой культуры, ас хьалха аьлларг ю. А и дан ма ца до. Хахкий дӀавоьду, зуда елахь, йоӀ елахь, ша лаьтташ зуда елахь, йоӀ елахь, тӀехволуш ца хилла хьалха. Боьрша стаг. Хьо хьоьгара, соьгара хӀун накъосталла хезаш, хьо мичахь Ӏаш ю? Хьоьца дӀавогӀур, дӀакхетор ю, дӀа а кхетий, дӀавоьдуш. ТӀаккха синкъерамашкий, ловзаршкий суна дагадогӀу, тӀах-тӀах корта вай, хьенех йоӀ яийтахьара олий, зудий, тагий, да а догӀий. Я зуда бер а хӀоттой, теш, свидетель. И оьций, юха, и чекхдаьлча тӀах-тӀахара, тхо йоӀ хьаялуш даьхкинера олий, юха, иштта, кхетий, иштта терго йора-кх, дола дора-кх хӀуманна. ТӀаккха синкъерамехь, иза а суна гина ду, синкъерамехь ловзаргахь, шен вешин доттагӀа хелха волуш, гӀард а чӀоле хьалагӀоттура йоӀ. Шен вешин доттагӀа, дош-м вуьйцур вац вай, вешин доттагӀа хьалагӀоттура йоӀ. Воккха стаг хелха волуш, дин ловзар хьалагӀоттура. Ма хаза хуьлура уьш. Кечбелла гӀабарш лаьтташ гӀард а дӀахӀиттий, цхьана агӀор а берзий. И долу ловзар хьалагӀоттура воккха стаг хелха волуш. Иштта дара. ТӀаккха хьажалахь, кхин цхьаъ дуьйцур ду хьуна ас. Хийцаделлар, гӀиллакхаш вайн хийцаделлар. Цуьнан бух мичахь бу? И муха лардан деза? Бух. Оцу долчу хӀуманна жоьпалла нана ю. Кхин цхьа а хӀума а дац. Мотт, шен мотт Ӏамар, шен гӀиллакхаш Ӏамадар, ша деш дерг Ӏамадар, нуй горгам дар, ша дерг нана ю. Нана ю. Нанас бийцахь мотт буьйцур ду беро. Нанас дахь гӀуллакх дийр ду беро. Ша дерг нана ду. ТӀаккха соьга цхьаммо хӀокху чохь элира: «Ватта, зударий кара коча ма боху хӀара нах, хӀара божарий. Зуда жоьпалла, стоп, собар делахь», — элира ас. Цхьана а йоӀ, дада, со маре йолу олуш хезий хьуна, я хаа а деллий хьуна? Я кӀант, дада, со зуда яла ма волу олуш хаа дей хьуна? Цхьа а хӀума. Цунна хаа-м хаьа, шен йоӀ маре йоьду а, маца йоьду а, шен кӀант зуда маца яло а. Муха хаьа? Хьоьгара хуьлу хаьа. Пример йоху. Долуш дерг ду-кх и, ма-дарра, долуш дерг ма-дарра. Хьийза а ца деш, ма-дарра дийца деза хӀума. ТӀаккха бен вай нийса новкъа хир дац. ТӀаккха бен вай дахар хир дац. Дера, ас боху хезий хьуна, хала делахь а, атта делахь а, массо а хӀуманна оцу гӀуллакхашна жоьпалла нана ю. Ахь ойла йича хуур ду хьо, ойла е ахь. ХӀунда аьлча и дуьненна ма-делла бер Ӏамош ерг нана ю, цуьнан чохь йиш ерг нана ю. Ас хьан дега дӀадуьйцур ду хьуна а бохуш. Да лерам, шен да ларийта хаийта. Кхетий, дика зуда хилар билгало ю и. И шен доьзалхо дика кхиийта лаьа суна. Ас хьан дега дӀадуьйцур, ден сий ца дожадайта цуьнга. Даарш хийцаделла, лелар хийцаделла, гӀиллакхаш хийцаделла, амма и хийцадалар бахьана и ду. Хьалха синкъерамаш бора, ловзарш дора. Это целый университет воспитания. Цигахь пурба даьккхича бен вистхила йиш ца хилла. Ша дӀавоьдуш, тхьамдий, пурба а доккхий, шу аша бех ца белла, со дӀагӀуьйрура, ас дика са а къийра, иза важа аьлла, хаза гӀиллакхе хьалакъоттий дӀавоьдуш шена. Хьажалахь, синкъерамехь шен гӀиллакхаш хилла, ловзаран шен гӀиллакхаш хилла. Масала, синкъерамехь бехк боккхуш хилла-кх йоӀах цхьаъ даьлча. И бехк боккхуш, то ловзаргахь и бехк баккха йиш ца хилла. Там уже другие законы. Кхетий? Кхин оцу тхьамдо аьлларг шен чохь ловр лелаш човса а волуш. Човс бохург это и порядок летташ волча, шен рогӀехь хелха волуьйтуш дӀа а, схьа а иштта. ТӀаккха ас хьалха ма-аллара, хелха болчу хенахь, хелхар воккханиг волчара дин ловзар хьалаоттуш. Шен ваша вешин доттагӀа хелха волуш йоӀ хьалаоттуш. Цуьнан сий деш. Шен вешин. Шен вешин сий ду цо деш дерг, цуьнан доттагӀа хьалагӀатта. Хьанна ма ца гӀотту, шен вешин гӀерташ тӀаккха гӀотту и хьала. Иштта хӀуманаш ду. ТӀаккха хӀинца дахар, ас ма-аллара, хийцаделла. Шадерг хийцаделла, амма бух хӀинца ас дийцинчунна тӀехь бу. Оцу тӀехь бу бух. А вай къам, хьажалахь, кхин цхьаъ эр ду хьуна ас. Хьажалахь. Мел хаза дац. Бусалба нах ду-кх вай, дуй? Бусалбанаш ду. ТӀаккха гӀиллакхаш вайн вешаш ду. Дахар вайн вешаш ду. Мотт вайн вешаш бу. Вай шадерг иштта ду. Мохк вайн вешаш, Дала белла мохк бу-кх вайн. Хьажалахь. Мехкарша цкъаллиг цкъа куьг а лоцуш салам луш ца хилла хьуна. Салам луш ца хилла хьуна. ХӀинца куьйгаш луьйцуш, ассаламу Ӏалайкум. И ритуал вайн ца хилла. Вместо этого говорят: де дика хуьйла хьан, буьйса декъала йогӀийла, Ӏуьйре дика хуьйла хьан, воккханиг велахь кхин мега. И ритуал эцна. Вайн вешан гӀиллакхаш ду. Шенаг лардан деза. Шен къоман дерг лардан деза. Ахь и гӀиллакхаш лардахь, къам ларлур бу хьуна, мотт ларлур бу хьуна, дебар а ду хьуна, толур ду хьуна. Иштта цӀена оцу хӀуманаш тӀехула дӀавала везаш ву. Вайн дахар, вай цхьа жимма сема ца хилахь, гӀуллакх телхина ду. Наноша шайн доьзал кхиавахь, вайн дахар, ас ма-аллара, дика хир ду, вай кхоьллина Делора хир дац и наноша, и шайн доьзалш дола а деш, уьш кхета ца бахь. Кегий наношна ас олуш дерг, и бен кхин цхьа а хӀума дац. Шен доьзалехь ненан маттахь йистхилар а, шен берашка а кхин «Принеси молоток, сынок, принеси веник, подметай», и ца бохуш, ненан маттахь, шен маттахь, шен ненан маттахь, ненан мотт хӀунда олу цунах? ХӀунда аьлча и ма ю дуьххьара и мотт Ӏамош ерг. Цундела ма олу цунах ненан мотт. Оцу маттаца цо дийца а дийца, оцу маттаца цо шен доьзал а Ӏамор, вайн цхьа а кхерам хир бац цхьана а агӀор. Амма ас ма-аллара, Ӏилманаш Ӏамо деза, меттанаш Ӏамо деза, баккхий хилча. ХӀунда аьлча кхечу къаьмнийн, китайский, чӀогӀа дика хир ду царна и хиъча. Цаьргара Ӏилма хьаэца вайн йиш хир ю. Церан мотт хууш ца хилча, цхьа а хӀума хуур дац вайна. ГӀазкхийн мотт ца хиъча, вайна хуур дарий дуккха долу хӀуманаш? Иза а ма ду доккха хӀума. Вай санна хьал долуш мотт суна хетарехь, бан а бац, дукха дешнаш ду вайн, шира дешнаш. Жамалханов Занди бохуш вара цхьа, ненан мотт, цунна санна дика хууш хӀокху махкахь цхьа а да вацара. Дала гечдойла цунна, цуьнан словарш тӀехь вуно дукха дешнаш ду-кх, шира дешнаш, вайн меттан шира дешнаш. ТӀехь, масала, варкхал. ХӀун ю? Старпал ю. Вай гӀазкхашкара хьаэцна стропила олу, старпал олу вай. ГӀазкхашкара хьаэцна вай стропила бохуш ду. ГӀазкхаша стропила олу, тӀаккха вай старпал аьлла. А цуьнан цӀе варкхал хилла. ХӀорд море бу буй? Озерах хӀун олу? Ӏам олу. Океанах хӀун олу? Ӏапказ олу. Цу чохь лелаш болчу акулах хӀун олу? ГӀоркх ма олу. Дельфинах хӀун олу? ХӀоржал олу. Видите? А напрашивается вопрос. А почему назвали именно хӀоржал, дельфин? ТӀаккха дадас элира, сан дедас элира, и дера олу, дийнатах хӀорчуьра кера Ӏеман, и бен цхьаъ хӀума дац аьлла. Элира, и бен цхьаъ хӀума дац хӀорчуьра кера Ӏеман. ХӀорда жӀаьла хӀунда олу ас аьлча, жӀаьла кера Ӏемаш ду, говр кера Ӏемаш ю. И дельфин йоцург цхьаъ хӀума кера Ӏеман яц дуьнен чу цхьанна а дена. И кера Ӏеман цундела, кера Ӏеман дела, хӀорда жӀаьла аьлла цунах. Хьошал хьалха, хӀинца хала заманахь эр ду хьуна ас. ХӀей, нах, чохь дуй шу олий? Чу а вой, неӀ а тухий, вуьшта, иштта буьйса йоккхур яра, иштта шайн нах лоьхуш, араваьлла ша, я зуда. Зудчун гуттар а къахетара, араяьлла шайн нах лоьхуш. ХӀара дуьне ма ду, даьржина ма дара адам. Кхетий? Даьржина. Массо а махкашкахула мичахь хӀун ву ца хууш, чӀогӀа ирча хьал ма дара къоман хӀоьттинарг. Кхетий? ТӀаккха цара еача, уггар шен тӀаьххьара бен йоцу хӀума дӀа а луш, буьйса а йоккхуьйтуш, хьошалла а деш, новкъа а воккхуш, стаг велахь стаг, зуда елахь зуда, царна накъосталла деш, уггар халчу хенахь ду хьуна. Иштта хилла. ТӀаккха вай дохадале хьалха хьошалла мел чӀогӀа хилла. Нагахь санна лур велла стаг велахь, и стаг луралла хӀокхунца а делахь, цуьнан керта а иккхина, шена тӀаьхьа богӀуш болчу чӀиргӀоша ша кӀелхьарваккха аьлча, и кӀелхьарваккха тӀом беш хилла цо, шен чӀиргӀо кӀелхьарваккха. Шен чӀиргӀо ара. ТӀаккха иштта дӀабош, тӀаккха кхечанхьа лохуш хилла цо шен чӀир ара а ваккхий, дӀа а вохуьйтий. Кхетий? Шен чӀиргӀо. Уццул чӀогӀа хилла вай хьаша-да тӀеэцар. Иштта хилла хӀуманаш ду. ТӀаккха кхин цхьаъ ду, ас и масал далор ду хьуна. Цунна хӀетахь лерий, хӀинца лерий. Хьажалахь, хьалха олуш хилла-кх, вайн дайша хьаша-да веача синкъерам беш хилла, делла дакъа маьнги кӀела а дуьллий. Ца хоуьйтуш. Хьешан хьошалла доха ца до. И кӀелхьара шен тезет дӀа а дерзадой, и дӀа а вохуьйтий. ТӀаккха и дакъа дӀадуллуш хилла-кх цара. Заман дика яра. Зама дика яра. ХӀокху замане сатуьйсуш белла-кх вайн бу боху яздархой, хьекъал дай, дешна нах, эвлаяаш, хӀокху дахаре сатуьйсуш. Ма чӀогӀа сатийсинера цара. ХӀокху дахаре, хӀора дахар даккхийча, къуьйсуш, белла тоьпаш тоьхча а, чу буьхкича а къар ца луш, шайна тӀелаьцна-кх цара, оццул гена. ТӀаьххьара хилларг оцу Ахьмад-Хьаьжа, Дала къобал, цо динарг гуш ду-кх вайна. ХӀокху дахаре сатуьйсуш. Цо боху, со тӀом сацо веана вац, тӀом дӀабаккха веана ву ша. Цкъа а ца хилийта, и доккха хӀума ма ду тӀаккха. ХӀокху амане сатуьйсуш. Хьажал, иштта ма ду, цхьана яздархочо яздинарг дуьйцур ду хьуна ас. Оцу Мухьаммад-Салахьа боху, дуьнен чу суна уггаре чӀогӀа лиънарг, адамаш чиркх хила лаар дара, чиркх хила вага царна серло яла. Вага-м веги со, сайн серло яла гӀерташ а ца веги, амма нахана а ца вагара серло. ТӀаккха Хамидовс муха боху, цуьнан чурт тӀехь ду хьуна яздина, хӀун ду дуьнен чу суна уггаре дукха дезарг? Хаттар ду цо ша-шега деш. Ша шена динчу хаттарна жоп ло: дика адамаш ду, уьш кхин а дика хилийтархьама, сайн ницкъ кхочуш дерриг а дакийча а ву. Иштта хилла нах бу. ТӀаккха Мамакаевс муха боху, Мухьаммад? Со шелвелла, Ша санна шелвелла, шийла лелла, ша тӀехь эгаш. ГӀорийначу балдаш тӀехь цӀий сецаш. Оццул дуьне гуш и некъ ас ца бинехь, шелоно чехча веш, халонаш ца лайнехь, сан хӀара узам бан йиш хир яцара, дог хьадеш, сан и леш хир дацара. ТӀаккха вукху муха боху, вукху яздархочо. Хиллачий, хиндолчий генарчу дийнахь, суьйренца ойла еш лелла со бешахь. Цхьадолчу суьрташ дог Ӏийжош, вукхара къежадо сан бӀаьргаш дела. ТӀадийна сан бӀаьргаш дог Ӏийжош кийрахь гича сан доттагӀа, суна бехк ца буьллуш хиллахь, варлахь. Кхетамийн, безамийн мел дерг со гӀоддах дан гӀерташ вахарх тешалахь, варлахь. Йоккха стаг санна со велха кийча ву, цхьа вайгара дӀаберзо ницкъ ца кхочу бала, наношна а, берашна а кхаьчча. Вала а реза ву со орцах вала. Сайна мел ницкъ хиларх бӀаьрг тоьхна бац ас, ямарт со хилла вац цхьанний цкъа а. Бер санна воккхавеш, кхин лерина дац ас, нахана там баралла доккху иштта цхьа а. Цундела а суна вайн мехкан серло дерриге дуьнене кхочуьйла тахана.